Akordu ida segundu, ne'e kona-ba akordu entre Ministru Edukasaun Timor-Leste no Ministru Edukasaun i Formasaun Vietnam. Akordu ida-ne'e wainhira asina ona, sei iha relasaun kooperasaun bilaterál iha área edukasaun, ke akordu ida-ne'e kobre asuntus kona-ba oinsá nasaun rua ne'e bele servisu hamutuk, bele koopera atu dezenvolve kurríkulu hamutuk, atu fó formasaun, oportunidade de formasaun hamutuk, oportunidade de halo peskiza hamutuk iha área edukasaun. No mós fó oportunidade oinsá timoroan barak hakarak mai gaña esperiénsia de Vietnam nian oinsá forma ema, ne'e bele la'o ona. Señora Ministra Dulce, Ministra Edukasaun, ninia intensaun prinsipál maka ho akordu ida-ne'e, nia hakarak foka prinsipalmente iha oinsá koopera iha área tékniku vokasionál. Tanba Vietnam nia esperiénsia de forma ema, nia ema, lori sai ema ne'ebé ke ho abilidade, ho kapasidade intelektuál, i ohin loron Vietnam nia ema sira-ne'e bele servisu iha indústria oioin, i bele servisu iha merkadu oioin, tanba sira iha kualidade de edukasaun tékniku vokasionál. Ida-ne'e mak Señora Ministra Dulce nia intensaun prinsipál atu asina akordu ida-ne'e ho Vietnam.